Nie wiemy, co się z nią stało. Widział pan pożegnalny list? Nie. Co pan o tym myśli? Litery S wyglądają podobnie. Musiałbym porozmawiać z ekspertami. Pojawia się nazwisko Niny Cowell, która chce domek. Tutaj. Obie należały do sekty. Wiemy, że Cowell widziała, jak Snyder usunięto z zajęć. Skąd wiemy, że była w złym stanie psychicznym? Od świadków. To ciekawe, nie wiedziałem. Mam jeszcze kilka pytań. Dzięki za pański czas. Przesłuchano Sherry Miller. Zeznała, że nie widziała samochodu Snyder. Rozmawiano też z Mike'iem Millerem. Zakładam, że to jej mąż. Zeznał, że w czwartek rano widział przed domem czarny samochód. Byliście tu wieczorem czy rano? Powiedziałbym, że w nocy. Nie pamiętam dokładnie, która była godzina. Ale jako, że było nas tylko dwóch, to musiał być późny wieczór, aż do wczesnego ranka. Nie pamiętam też, czy byłem na porannej, czy wieczornej zmianie. Zachodziły na siebie. Szukaliśmy jej z drugim policjantem. To było w tym czasie. Ile lat trwało samo zebranie tych informacji? Długo. Teraz, kiedy wiemy więcej, trzeba ponownie przyjrzeć się sprawie. Może znajdziemy jakieś wskazówki, które poprowadzą śledztwo w nowym kierunku. Jeśli zabiła się sama, to wielka tragedia. Jeśli ktoś ją zabił, obyśmy znaleźli sprawcę. Dopóki szukamy, jest nadzieja. Musimy wyjść na ulicę. Przejrzę policyjne raporty. Podzwonię. Poszukam Kennego Powersa. To kolega Kristen Snyder. Kenny, słucham. Dzień dobry. Nazywam się Frank Parlato. Jestem w Anchorage. Badam sprawę Kristen Marie Snyder. Chciałbym porozmawiać. Oczywiście. Dziękuję. Byłem szefem narciarskiego patrolu. Chris interesowała się ratownictwem. Też chciała zostać dowódcą. Była wspaniała, miła i inteligentna. Przyjaźniliśmy się. W świetle tych informacji trudno w to uwierzyć, ale była bardzo zrównoważona. Co stało się w dniu, kiedy znikła? Heidi zadzwoniła i powiedziała, że wychodząc na seminarium ESP, Chris rzuciła coś strasznego. Heidi za nią nie pobiegła, ale kiedy parę godzin później wróciła do domu, Chris nie było. Rozpoczęliśmy poszukiwania. 30 narciarzy biegowych, policja stanowa i z Anchorage, kuter Straży Wybrzeża, śmigłowce i setki ludzi. Hundreds of people looking for Chris. Jakby zastrzelono policjanta, kiedy zjawia się nie jeden, a 20 radiowozów. Tak samo było z Chris. Była jedną z nas. Szukaliśmy jej.
Do roku 2003 centra szkoleniowe ESP były już w całych Stanach, w tym na Alasce. Kursy przyciągały mnóstwo chętnych. 16-dniowe warsztaty samorozwoju kosztowały $7,000. Dlaczego Christine Snyder, profesjonalistka, która zainwestowała tak wiele, nagle opuszcza zajęcia Nexium? Pierwszy kurs odbyła w listopadzie 2002. 3 miesiące później brała już udział w drugim, 16-dniowym. 10. dnia ją wyprowadzono. Nikt jej więcej nie widział. Mówiła tylko o Nexium. Zmieniła się. Ratownicy zwykle coś znajdują, ale my nie znaleźliśmy niczego. Chcę wiedzieć, co się stało. Dlaczego jej nie znaleźliśmy? Dlaczego nikt się nie przejął? To dziwna historia. Składa się z wielu wątków. Wydaje się nieprawdopodobna. Informacje po zniknięciu Christine zastanawiają. Mnóstwo pytań, żadnych odpowiedzi. Nigdy o tym nie mówiłam. Aż do dziś. Kiedy zaginęła w lutym 2003, Christine Snyder miała 35 lat. Jej porzucony samochód znaleziono nad Zatoką Zmartwychwstania, na Alasce, z pożegnalnym listem w środku. Przed zniknięciem Snyder brała udział w kursie ESP. Później zwanym po prostu Nexium. Jej koleżanka z tego samego kursu zgodziła się z nami porozmawiać. Z obawy przed zemstą przywódcy Nexium, Kita Ranieriego, poprosiła o ukrycie tożsamości. Christine zaczęła kurs w listopadzie 2002. Koszt rzędu $10–12 tysięcy był dla niej wielkim wydatkiem. Kiedy mnie wprowadziła, zobaczyłam 15 obcych ludzi, z którymi musiałam dzielić się swoimi najgłębszymi sekretami. Christine zaczęła przesadzać. Krzyczała. Prowadzący zajęcia chciał zabrać ją do szpitala psychiatrycznego. Starałam się ją wspierać, ale od razu nas rozdzielono. Zrobiono to celowo, żebym nie była przy niej. Nie mogłyśmy być razem. Nie pamiętam nawet imion uczestników zajęć. Wyciągnięto ją z pokoju i nigdy więcej jej nie widziałam. Masz list pożegnalny? Kopię. Uczestniczyłam w kursie ESP, inaczej Nexium, w Anchorage na Alasce i w Albany, w stanie Nowy Jork. Przeszłam pranie mózgu. Ośrodek emocjonalny został wyłączony. Moja skóra wciąż coś czuje, ale narządy wewnętrzne gniją. Przepraszam. Nie wiedziałam, że już nie żyję. Nie szukajcie mojego ciała. Czy ktoś podrzucił ten list do jej samochodu? Czy napisała go sama? Nie wiem. Kiedy widzę, co się dzieje na świecie, tak nie powinno być. Ktoś musi coś zrobić. Jeśli chcecie wykonać ten krok, musicie przejąć inicjatywę i zapisać się na jeden z naszych weekendów wprowadzających.
W kursach brało udział tysiące ludzi. Wierzyli, że tworzą lepszy świat. Mieli jak najlepsze intencje. Niektórzy może na tym skorzystali. Na sprawiedliwość trzeba zasłużyć. Uważali się za humanitarystów. Uczniowie Ranieriego byli w większości wykształceni, na stanowiskach, mieli rodziny, ale chcieli być jeszcze lepsi. Zobaczycie, jak gniew przykrywa strach. Lubiłam zajęcia z samorozwoju. Lubiłam poznawać siebie. Kurs kosztował 2–3 tysiące dolarów. Niektórzy byli zadłużeni na 200–300 tysięcy. Kursy przypominały finansową piramidę. Skończyłeś kurs? Świetnie, ale potrzebujesz następnego i jeszcze jednego i jeszcze. Niektórzy uczestnicy tracili całe oszczędności lub się zadłużali. Wpadali w pułapkę. Musieli odpracowywać zajęcia. Dwa dni po zniknięciu Christine Snyder rozpoczęto poszukiwania. Mało prawdopodobne, żeby nie zostawiła żadnych śladów. Nie wiem, jakie zwykle są efekty poszukiwań. Muszę to ustalić. Od dawna jest pan kapitanem portu? Od 2014. Ale nad zatoką pracuję od 94. Zna pan okolice? Tak. Nie szukajcie mojego ciała. Mimo poszukiwań ciała nie znaleziono. Dlatego to badam. Zna pan Zatokę Zmartwychwstania? Tak, znam. Pewnie widział pan wielu topielców. Sam wyciągałem z wody ich ciała. Ilu pan szukał? Chyba 16. Ilu pan znalazł? Wszystkich. Zawsze znajdował pan ciała. Wszystkie poza Chris Snyder. Tak. Żeby lepiej poznać okolice, Frank Perlato poprosił o pomoc miejscowego pilota śmigłowca, znawcę kajakarstwa oraz właścicieli przystani Millera. Jesteśmy tu. To Seward. A to Zatoka Zmartwychwstania. Ludzie często pływają tu kajakami. Zbliżamy się do innego kempingu. To przystań Millera, skąd zabrano kajak. Znają państwo te okolice. Mieszkają tu państwo od 50 lat? Znaleziono tu samochód Christine z listem pożegnalnym. Państwu skradziono kajak. Jak państwo odkryli jego brak? Najpierw zauważyłem trawę w miejscu, gdzie leżał, przy drzewach. Wszędzie wokół był śnieg, tylko tam trawa. Sporo pan wie o kajakach. Nie twierdzę, że to niemożliwe. Ale ja się z czymś takim nie spotkałem. A pływam od dawna. To wszystko nie ma sensu. Dziwne jest, że nic nie wypłynęło? Bardzo. W końcu coś by się pojawiło. Część kajaka lub wiosło. Gdzie jest wiosło? Wiosła nie toną? Nie. Pływają. Nawet z 600 metrów zobaczyłbym kajak. Czyli gdyby kajak lub wiosło unosiły się na wodzie, ktoś by je zauważył. Kiedy usłyszałam, że popełniła samobójstwo, nie uwierzyłam.
Dlatego wzniosłem się w powietrze. Gdyby było ciało, zauważyliby je. Christine Snyder mogła popełnić samobójstwo. Ale po śledztwie na Alasce Frank Parlato nie wierzy, że skończyła w zatoce zmartwychwstania. Miejscowi twierdzą, że zostałyby jakieś ślady, że znaleźliby kajak lub wiosło. Szukały jej dziesiątki ludzi. Ktoś by coś znalazł. Teraz Frank zajmie się motywem. Ostatni raz widziano Snyder na kursie Nexium. Jego zdaniem ci, którzy znali ją stamtąd, mogą wiedzieć więcej. Lutego 2003 roku Christine Snyder opuściła zajęcia w ośrodku Nexium. Nikt jej więcej nie widział. Znajomi opisują ją jako wesołą, szanowaną i lubianą. Więc nie wierzą, że opuściła zajęcia. W 2,5 godziny pokonała nawet 200 km do Seward na Alasce i zabiła się, w środku nocy wywracając kajak na zatoce. Jedynym dowodem, jaki wskazuje, że śmierć Snyder to samobójstwo, jest pożegnalny list z jej samochodu. Kajaka ani ciała nie znaleziono. Co ciekawe, w styczniu 2003 roku, parę tygodni przed zniknięciem na Alasce, Christine wybrała się do Albany, do kwatery głównej Nexium. Spotkam się z Susan Downs. Przez 8 lat była głównym trenerem Nexium w Tacomie. Jako przyjaciółka Christine Snyder, zaangażowana w Nexium, Susan może wiedzieć, czy ktoś chciał jej śmierci. Co radzisz? Od czego zacząć? Trzeba ponownie przyjrzeć się całej historii. Teraz wiemy o nim więcej. Słyszałeś o Ginie Hutchinson? Tak. W ciągu tych 15 miesięcy, kiedy dla nich pracowałem. Następne dziwne samobójstwo. Czemu dziwne? Jaka kobieta strzela sobie w głowę ze strzelby kaliber 15,6 mm? W 2002 Keith Raniere próbował zdobyć zaufanie Sary i Claire Bronfman, dziedziczek fortuny Seagrama. W tym czasie Gina Hutchinson publicznie oskarżyła Ranieriego, że zgwałcił ją, kiedy miała 14 lat. Frank uważa, że Ranieri bał się reakcji Sary i Claire na te oskarżenia. Mogły nie zainwestować w jego firmę. W październiku 2002 zwłoki Giny Hutchinson znaleziono na terenie buddyjskiego klasztoru Woodstock, 1,5 godziny jazdy od siedziby Nexium w Albany. Pojedziemy w miejsce, gdzie znaleziono ciało Giny. Czuła się związana z tym klasztorem, z buddyzmem. Rzekomo kupiła broń, weszła na teren klasztoru i strzeliła sobie w głowę. To miejsce samobójstwa sprzed 17 lat. Policja uznała, że to samobójstwo, ale pewności nie ma.
Sama tu przyszła? Gina Hutchinson była moją siostrą. Była wyjątkowa. Bardzo inteligentna i wrażliwa. Zawsze przygarniała bezpańskie zwierzęta. Dbała o nie. Zmarła w wieku 33 lat. To dziwne, bo była bardzo delikatna. Moim zdaniem nie wybrałaby tak drastycznej metody. Poznałam Keitha w nocy, kiedy zastałam go w łóżku z Giną. Była dzieckiem. Usłyszałam hałas w jej pokoju. Poszłam tam. Świeciły tylko choinkowe lampki, ale zobaczyłam mężczyznę uciekającego przez okno. W 1983 Gina Hutchinson była uduchowioną, wrażliwą nastolatką. Poznała Keitha Ranieriego w 8. klasie w Albany, gdzie Ranieri prowadził firmę marketingową, prekursorkę Nexium. Niedługo potem siostra Giny rzekomo przyłapała go w nocy w pokoju Giny. Nie sądzę, żeby to był ich pierwszy raz. Gina od razu zaczęła prosić, żebym nic nie mówiła mamie, że mam obiecać. Nie wstydziła się. Powiedziała, że się kochali i że to on ją namówił. Była nadwrażliwa. Jaka 14-latka nie jest. A on żerował na dziewczętach. Udawał mentora i zaciągał je do łóżka. Mentor figure, a teacher of these young kids. Czasem w trakcie rozmów o tak zwanym molestowaniu okazuje się, że dziecku wcale to nie przeszkadza. Żal pojawia się dopiero później. To społeczeństwo molestuje je bardziej niż rodzice. Jest jak pająk. Wciąga ludzi w sieć. Często mówił o seksie z dziećmi. Dlaczego to zakazane? Skąd granica 16, 17, 18 lat? Dlaczego nie 12? Na przykład w starożytnym Rzymie standardy były zupełnie inne. Usprawiedliwiał rzeczy, które mu odpowiadały. Jedna z jego wieloletnich zwolenniczek wysłała mu e-mail, że może posiąść jej córkę. Ta dziewczynka miała 15 lat. To wstrząsnęło mną do głębi. W tej sprawie widziałem straszne rzeczy. Z jakiegoś powodu zostały przeniesione na zupełnie inny poziom. Co powiedziałaby pani Ginie, gdyby tu była? Co bym powiedziała? Że ją przepraszam. Powiedziałabym... Przepraszam, że pozwoliłam. Kiedy wyszedł oknem pierwszej nocy, nie powinien nigdy wrócić. Ja powinnam zamknąć to okno, żeby nie wrócił do jej życia. Ale nie rozpoznałam w nim potwora, jakim jest. Keith Ranieri powiedział nawet, że ludzie ginęli za jego przekonania lub ich.
Moim zdaniem, gdyby Gina Hutchinson oskarżyła Keitha Ranieriego o gwałt na nieletniej, jego firma by upadła. Był uzależnionym od seksu psychopatą. I tylko Gina Hutchinson mogła powiedzieć o tym całemu światu. Chęć posiadania i zaspokojenia to nadużycie władzy. Trzeba tylko znaleźć odpowiedni cel. To bardzo niemoralna transakcja. Kiedy Claire i Sarah Bronfman trafiły do Nexium, organizacja się zmieniła. Siostry Bronfman są bogate. To dziedziczki alkoholowej fortuny Bronfmanów. Bez ich pieniędzy nie byłoby Nexium. Nexium zatrudniło mnie w 2006 na 4 miesiące. Ranieri miał coś w sobie, ale jednocześnie był arogancki, jakby zjadł wszystkie rozumy. Lubił rządzić. Nie interesowało go zdanie innych. Nie uważałem go za złego, ale za finansowo zepsutego. Dostał $66 milionów z funduszu powierniczego sióstr Bronfman. Wierzyły, że te pieniądze posłużą wyższym celom. Keith Ranieri przepuścił ponad 100 milionów. Budynki, ośrodki, podróże odrzutowcem, prywatni nauczyciele. To wszystko kosztuje mnóstwo pieniędzy. Przy takich pieniądzach można przekupywać ludzi, można pozywać ich, kiedy się chce. Sekcja zwłok Giny Hutchinson oraz policyjny raport świadczą, że 33-latka zabiła się strzelając sobie w usta ze strzelby kaliber 15,6 mm. Frank Parlato chce wiedzieć, czy kobieta jej budowy byłaby do tego zdolna. Z pomocą eksperta w dziedzinie balistyki Frank przeprowadzi eksperyment. Może znajdzie coś, czego wcześniej nie zauważono. Zna pani wyniki sekcji zwłok i policyjny raport. To była sensacja. Zauważyła pani coś podejrzanego? Oba raporty zakładały, że to samobójstwo. Pewnym rozczarowaniem jest brak wyników badań na obecność prochu na rękach ofiary. Gdyby je przeprowadzono, wiedzielibyśmy, że to ofiara nacisnęła spust. O jakich innych testach zapomniano? Nie zbadano miejsca zdarzenia, bo założono, że to samobójstwo. Po prostu podążano tym tropem, nie zwracając uwagi na inne rzeczy. Można było poszukać odcisków butów. Na przykład. Poza tym sprawdzić, czy strzał oddano na miejscu, czy gdzie indziej. Dlatego oględziny miejsca zdarzenia są tak ważne. Pani zdaniem to dziwne, że ofiara wybrała strzelbę? To dość brutalne rozwiązanie jak na kobietę. Nawet mężczyźni rzadko zabijają się ze strzelby. To jest wierna replika. Taka sama, tak. Ważna jest długość. Musimy wiedzieć, czy ofiara mogła nacisnąć spust, trzymając lufę w ustach. Nasza pomocnica jest tego samego wzrostu i budowy. Jest też podobnie ubrana. Liczy się wierność szczegółom. Can she do it? Da radę? Like that.
And then can you reach the trigger? Możesz nacisnąć spust? Nie. You can't reach the trigger. Nie sięgasz? She could have used a twig or a branch Mogła to do użyć it, gałązki, but ale to on her mało own, prawdopodobne. it doesn't seem On like her she own, can it really reach. seems unlikely in this W Yeah. tej in this pozycji nie dałaby position. rady. Nie. We can go back, we can try to recreate, we can Możemy speculate, oczywiście spekulować, but you're right, at the end of the sprawdzać day, różne we tropy, don't ale really ostatecznie have nie hard zdołamy conclusions, dojść do unfortunately. jednoznacznych wniosków. Gina Hutchinson była nieletnia, kiedy w 1983 23-letni Keith Raniere uprawiał z nią seks. Miał na nią zły wpływ. Aż w wieku 33 lat rzekomo popełniła samobójstwo. Gdyby policja od razu nie uznała tego za samobójstwo, mogłaby przesłuchać Keitha Ranieriego, mieszkającego 1,5 godziny jazdy dalej w Albany. Albany było główną siedzibą Nexium. Zjeżdżało się tam wielu oddanych wyznawców Ranieriego. To także kolejny etap śledztwa Franka Parlato, który chce poznać okoliczności śmierci 2 ostatnich zaginionych kobiet z Nexium. 63-letniej Barbary Jeski i 57-letniej Pameli Kayfritz. Obie kobiety mieszkały z Ranierim i należały do jego wewnętrznego kręgu. Jesteśmy na granicy Knox Woods, osiedla, gdzie przez 30 lat mieszkał Keith Raniere i jego zwolennicy. Tu także ostatnie dni spędziły Barbara Jeski i Pam Kayfritz. Poszukamy informacji o ich śmierci. Inaczej niż Gina Hutchinson i Christine Snyder, te kobiety nie popełniły samobójstwa. Obie miały raka. W organizacji Keitha był wewnętrzny krąg złożony głównie z kobiet. Powoli dołączali do niego inni. O ile wiem, wszyscy jego członkowie z nim spali. Pracowali dla niego. Pełna kontrola. Ślepe oddanie. Barb Jeski była Trudne pytanie. Rok temu powiedziałabym, że to niedorzeczne, wbrew wszystkiemu, w co wierzył. Ale po tym, co widziałam, wszystko jest możliwe. Po rozmowie z Parlato informatorka ujawniła, że ma pukiel włosów z okresu, kiedy miała raka. Przekazała je producentom programu w nadziei, że pomogą w śledztwie. To te włosy? Tak. Kiedy byłam z Keithem, miałam włosy do pasa. Kiedy pozwolił mi je ściąć, bardzo się cieszyłam. Dlatego je zachowałam. Mogą być kluczowe. Frank Parlato musi oddać włosy do badań. Zadzwonię do Jasona Kowalskiego. To kryminolog, który pomoże nam ustalić, czy jedna osoba może zarazić się rakiem od drugiej. Dzień dobry. Z tej strony Frank Parlato. Raniere był maniakiem kobiecych włosów. Uważał je za symbol kobiecości i nie pozwalał ich ścinać. Jeśli już je ścięły, zmuszał je, żeby zachowywały te włosy. Jedna z kobiet, która miała raka pęcherza, ma włosy z tego okresu. Had some of her hair from that
Minęło kilka lat, ale czy możemy zrobić testy? Would there be anything in the hair that might permit us to make any kind of a test? Oczywiście. Włosy to istna kapsuła czasu dla toksyn i wpływów środowiskowych. Jeśli ścięła je po dłuższym czasie w danym środowisku lub po raku, można w nich wiele znaleźć. Włosy członkini wewnętrznego kręgu Ranieriego trafiły do kryminologa, który zbada, czy w czasie, kiedy mieszkała z Barbarą Jeski, Pam Kayfritz i Keithem Ranierim, w jej organizmie znalazło się coś podejrzanego. Dlaczego? Bo zastanawia mnie, dlaczego kobiety mieszkające z Ranierim zapadły na raka. Zapraszam, proszę usiąść. Często pomagam w sprawach osób zaginionych. Pomagam laboratorium w nierozwiązanych śledztwach. Ta sprawa jest nieco inna. Mam próbkę włosów. Mogłem ją zbadać. Podzieliłem je na 3 pasma. U większości ludzi to możliwe, że Nexium skontaktowało się z Rogerem Stone'em przez jego polityczne koneksje, żeby osiągnąć pewne cele, na przykład ukaranie ich wrogów. Pracował pan dla nich jakiś czas. Potem pan odszedł i zadzwonił do mnie z ostrzeżeniem. W 2006 pracowałem dla nich 4 miesiące. Nie działali racjonalnie. Chcieli kupować polityków. Wiedzieli, że system działa, ale nie rozumieli, jak to wszystko wyglądało. Spotkałem się z siostrami Bronfman i kilkoma innymi posiadaczami funduszy powierniczych. Widziałem, że są dojeni, że w zasadzie utrzymują luksusowy styl życia grupki ludzi wokół Ranieriego. Poznał pan jego wyznawców i jego samego. Odniósł pan kiedyś wrażenie, że byłby zdolny do zbrodni? Widziałem Ranieriego tylko raz. Skojarzył mi się z Charlesem Mansonem. W tym znaczeniu, że jego otoczenie było mu bezgranicznie oddane. Czegokolwiek żądał Keith dostawał. Nie sądziłem, że był zły, ale na pewno był finansowo zepsuty. O Snyder jako pierwszy napisał chyba Albany Times Union w 2003. O jej zniknięciu i rzekomym samobójstwie. Piszę o Nexium od początku lat 2000. Może wcześniej. Pierwszy raz będę w ich redakcji. Reporterów już poznałem. Z Gavinem pisaliśmy o procesie. Słucham? Frank Parlato do Roba Gavina. Proszę wejść. W swojej rozmowie końcowej prokurator prowadzący sprawę nazwał Keitha Ranieriego mafijnym szefem. Tyle, że to nie była mafia, lecz grupa samopomocy. Ale zarzuty te same. Wymuszenia, wyłudzenia, groźby. Czy pojawiło się nazwisko Christine Snyder?
Tak. Na podstawie naszych dowodów Keith Raniere wydawał się nie wierzyć, że popełniła samobójstwo. Wewnątrz NXIVM krążyły pogłoski, że Snyder żyje. Według zeznań na procesie próbowali dotrzeć do raportów policji z Alaski. Wierzyli, że wciąż żyje i próbowali przekazać wiadomość, że to jedno wielkie kłamstwo, że Snyder żyje, że ktoś ją widział. Pytanie brzmi, dlaczego NXIVM to robiło? Co by się stało, gdyby ktoś nie wyjawił jego rządów, jego planów? Twoim zdaniem, jak daleko by się posunął? Obaj widzieliśmy dowody, bardzo daleko. Od świadków i prokuratora słyszeliśmy o upokorzeniach, izolacji, karach, wszystkich metodach stosowanych przez Piotr